Chini Tiprasani kwbangma beneficiary ni bagwi bubagra salainani hi malaikha, malainani thangmani bo ma malailiya. Phiyaba aswk bai yakho bubagra ek mas rogwi Torin Kanto Chakma DM no, o Gumti district ni DM no bar bar call khaijak, call khosaya, last paithago khe bubagrani number, phone number no si block khai rwsi. Bo bubagrano kaisa sak nang yangmani kwlaiya, joto Tiprasano sak nang yangmani kwlaiyo. Boni yagulo bo hai aswk bai thakya kho. Chini bubagrani logeo chini ADC haphangni CEM tongo. O CEM no sak nangya khai o Torit Kanto Chakma. Tini CEM no sak nangya, pura ADC no, pura Tiprasa no sak nangya. Haini bagwi tabuk chwng bono bodli ya, transfer ya, chwng bono YTF miya thangnai ni o chwng already no press club khai rwjak, press meet khai rwjak. Thangnai ni tei 96 ghonta bisingo tongmung no o Torit Kanto Chakma no suspend khai yang khang khe Gumti district o je RD block tongmani, ADC village tongmani no chwng thung jaga tala rwui Torit Kanto Chakmani action nanai chwng. Haini bagwi chwng YTF tabuk kwrak khaiwi aswk tongo, tongmung no chwng o time no naisingwi tongo, o jora no naisingwi tongo. 48 hours, 48 ghonta already thangjak, tei bagliya 96 ghonta bisingo Government of Tripura tongmung no o Torin Kanto Chakma no suspend khai yang khang khe chwng bebak block Gumti district o tongmani tei bebak ADC village panchayat tongmani no thung jaga o Torit Kanto Chakmani no photo khaisiwi oro jaga juta bai karwi tala rwi RD block tala rwi panchayat tala rwi Torin Kanto Chakmani mwkhango joto marwi salsa salsa khe.